Bosan banget gue di rumah. Nyari kawan ah. Buat temen ngobrol ya enggak? Aduh. Wah. Ada si Kosasi aduh. Kebeneran gue lagi kosong banget ini ada temen. Hujan gerimis aja, ikan teri diasinin. Jangan menangis aja bang, yang pagi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja, apa hujan gerimis aja, pergi berlayar ke Tanjung Cina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, beda. Enak banget dewek lagi genjreng-genjreng aja. Iya, ada apa nih bang? Aduh. Kita di rumah bosen banget kita. Mari ah. Mau nongkrong. Kayaknya Anggar. nyanyi berdua asik nih ya? Biar lebih rame. Boleh. Duduk nih kita duduk. Duduk. Enggak, diri aja kayaknya enakan diri deh. Ya. Kalau itu nyanyi, tapi nyanyi apa? Nyanyi apa nih? Iya. Nyanyi kesukaan kita. Iya, apa tuh? Bang Benyamin S ya enggak? Yang mana? Yang mana ya? Yang mana ya? Itu aja yang hujan gerimis ya nggak? Ya. Oh, ya. Oh, yang barusan yang aneh nyanyiin. Hujan gerimis Ya, aja. iya. Boleh. Lalu kita. Hei hujan gerimis aja, ikan teri diasinin. Jangan menangis aja. Yang pergi jangan ditangisin.